Astaga. Kenapa itu? Ikan putih coy. Kita mau mancing lagi guys. Karena mau mancing di pinggiran, airnya udah pasang, jadi cari spot lain. Sungai telat. Jalanmu mana kamu? Nggak kamu bawa kah? Jalannya aja belum push. Siap. Jangan lupa loh subscribe channel aku juga lah bro. Mulai ke atas suara nyamuk. Gulung celana dia bro, tempatnya berlumpur dan agasnya pun banyak di sini. Udah mulai masuk ya air. Mana? Ini kita memancing jauh ke laut bro. Susah. Astaga. Kenapa itu?
makan. Cuy. Bro cuy, lumayan strike pertama cuy. Senangnya hatiku cuy. Lumayan cuy, strike pertama cuy. Senangnya hatiku. Agak kenapa ini? Anu, apa? Mana tuh? Ikannya kenapa ini? Buang aja ini. Nggak layak, nggak layak ikan begini. Kenapa ini? Alhamdulillah. Ya, gitu dong. Dapat sampai tadi. Lumayan loh ini kalau besar sih. Ya, strike. Lumayan guys. Alhamdulillah. Lumayan besar. Strike ya bro. Pakai celana aja. Apa ini? Oh, ini nggak pakai celana ini. Dimakan kan gitu ya? Keren guys. Guys, ada kerah tuh guys. Tuh. Kerah. Lagi cari makan. Jangan usilin binatang. Binatangnya juga temen tartan. Ya makin tinggi. Bahaya kalau diteruskan.